Say the name. Say the name. Virgil? Virgil. I don't know who you are. Why you have been stupid enough to attack me. But I know you mean something to this girl. So I suspect this girl means something to you. I also know that you are collaborating with the Nephilim. I want the Nephilim. You want the girl. We trade their lives. Interesting. Interesting. Mandus knows less than I thought. He knows my name, but that's it. Not that I'm your brother, nor that I'm Nephilim. She must have been strong to hold out. Yeah, she did well. But we can't save her. What do you mean? You can't seriously think that I would trade your life for hers. No, I'm not saying... Apart from the fact that you're my brother, you're the key to destroying money. I'm not saying we trade me for her. I'm saying we offer another trade. Captain Mundus' mistress, Lilith. Why would Mundus care about one of his whores? Because she carries his child. What? How can you know this? When I was at the tower, I met a demon named Phineas. He told me. Yes, I've heard that name. This is amazing. We have access to Mundus's unborn child? This is exactly what we need to get him out of his lair. No, we use this to save Kat! Dante, that's madness. You would risk the future of mankind for a girl. Kat put herself through hell to protect us. We'll find another way to get Mundus. Dante. I am not abandoning her. I can see that. Okay. We'll do it your way, brother. There it is. Mundus's mistress, Lilith, runs an exclusive club downtown for high society. Sports personalities, rich kids, bankers, that kind of thing. Demonic substances flow freely. She hooks the pathetic weasels on the stuff, turning them into soulless demon collaborators. Whoa. She'll be there tonight. You're not coming in. You're not on the list. I am now. Normally let the feral rats in here, but I've learned
E aí galera do YouTube, beleza? Hoje aqui mais uma vez, Alô Colossal, estou aqui com mais um vídeo de Devil May Cry. Então vamos nessa. Vamos lá, venha. Toma. Já era. Toma, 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 toma. Toma. Oh, não morre com esse estilo. Morreu. Vamos. Toma. Pedi pra vocês me acertar. Era. Coisa feia. From nightclub to fight club, we have a special event for you tonight. There ain't gonna die. Drink up, shoot up, and place your bet. Set several eyes on fire. Cantinho. Ai. É, é assim. Oh, desgraça. Ah, não vou morrer pra ti não, moço. E aí tu vai me pegar, ô, maldito. Vem aqui, morra. Não morreu. Cadê?
Vamos lá então. Melhorias, vamos ver se tem melhorias. Vamos começar a melhorar habilidades. Não, não tem, não tem melhorias. Então vamos indo direto ali. I'm not here to play your games. Oh? Well, this is my club, and you play by my rules. Welcome to the Devil Hell Tablet! It's quite simple, Dante. Survive, and you get an audience with yours truly. Which basically means I get to gouge your brains out myself. Fail, and both you and that little bitch of yours die. So they say you have the power of heaven and hell within you. Let's test them out, shall we? Oh shit! Nossa, peraí que eu fui. Voltamos aqui, pessoal. Oito para a eternidade com esse menino. Oito, como assim? Oito, caralho. Ah, vamos ver aqui. Ô, desgraça! Esse aqui também machuca. Ah, é merda, velho. Como é que eu vou ter... Como é que eu vou ter imunidade, cara? I have created this gauntlet run especially for you, Dante. I'm not here to play your games. Oh? Well, this is my club. And you play by my rules. Hey. Welcome to the Devil Hell Tablet! So they say you have the power of heaven and hell within you. Let's test them out, shall we? Não, não é isso. Ah, tá. Entendi, entendi. Valeu. Let's begin, shall we? Round one. Vamos lá. Eu entendi agora. Congratulations. Ok. Como é que ele não pulou? Cocô. Vai. Se não passar agora, eu vou dar uma apressada no vídeo, hein, pessoal. É. Acelerando já. Ô, desgraça.
E aí, voltei. How quick are you? You have 30 seconds to put an end to my miserable minions. Quebra aqui. Opa! Não caiu. Caramba. Over. Que droga. Toma isso. Ah! Ah, droga! Vamos continuando aqui. Vamos lá. Como?
Oh, droga. Vamos pela direita, que pela direita é os brothers. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então, arma aqui. Venha! Toma! Que rápido. Deixa eu ver aqui se tem alguma melhoria. Melhor habilidades que... Ah não, tem nada. Só criando melhor habilidades, coisa que não melhorou muito ainda.
das aranhas. Pela direita. Get that skim bag you call an ass down Stop. Here. All right, little one. Então venha. Venha. Ah, dois do mesmo. Droga. Toma. Era. Missão completa. Pontuação final 162.000. Durou 19 minutos. E... Vamos lá. Então, é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, curta para no Facebook, deixa o like favorito. É isso aí. Valeu, falou. Fui.